Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Manny da Tata Leon, kanti ubing akadwana, iti terminal ti jeep. Nagdamag ni Manny, ngam saan nga intaltalak ni Tata Leon, kat pimanaw dan iti ubing akadwana. Nakipagkita nga rod ni Manny kan ni Claire, tada kayat na amaamuan kan ni Jonalyn. Ngam imbaga ni Claire, amasakit ni Jonalyn. Iti panagsabat met da Mark kan Claire. Naibaga ni Claire ti kasasaad ni Jonalyn. Iti met may sangal daw a panagsabat da Mark kan Nana Gemma. Naibaga met ni Mark ti amin kan kuana. Sim kan ti asi kada Nana Gemma kan Tata Leon kan ni Jonalyn. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ana pauluan. Pagrebangan, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No agpakita dakan ka, kabailam ka di asaan mo nga ibaga kadakwada asikat tipudpud no nga inada, tapno saan mat amasaktan tirik nada? Makitak pa'y nga taida. Damdamagag ka. Kayat mo ka di anaragsak dagiti anak mo, nga awan ti pakariribukan da? Saan ka di amay mayat? Numaamanda asyak tinangisikog kadakwada. Asyak tinagrikat anang ipasngay kadakwada. Amangan no masaktan tirik nada, no maamuanda nga ampunda. Nga impadawat ida ti inada. Masaktan da nga ta. Nalabit. Siyempre, ti amuda saan da nga ampun. Ngam inton maamuanda nga ampunda gayam, saan nga ta nga agsakit tinakam da? Naibagta na sabat ka. Amok agayem mo ni Jonalyn. Anya ka diti ammom, may papan iti anak na. Anya? Anak ko nam? Oy, anya nga iti amok? Di mo to pa'y ammo nga akin putot? Siyak tulakit din. Diyak kaya ti panagsungsungbat mo Ay, pasensya kan Angam, naklaatak lang amin iti saludsud mo. Angam, apay ngamin abinaybay am ni Jonalyn idi nagsikog. Idi ragsak. Adda ka ijay. Ngam idi rigat. Tinarayam? Kayat mo, tatong pagtasubsub mo. Padasam apay ti kunam? Saan ka alabanan? Nito naglastog ka bakla Payman, sipaten ka man. O, kitam, nasanggak. Tapno di ka marwam. Kinugtaran na. Karatista ka ba't gayam abakla? Anya ka di tinagtulagan nyo kini Jonalyn. Declare pa iti makisaukan ko na. Amang ano anya ti ibaga na kanyak. Numabalin ko kat saan na nga ibaga nga isutipod no nga inati ubing. Dayta tinagsaritaan mi ka ni Claire. Nulakat umanamong ititulagan. Makita na ti anak na. Matanagan nak. Kasanon ni ibaga na nga isutipod no nga inati ubing. Ang mga nupanawan na tanti ubing. Saan nga ron akabailan ti konsensyak lakay? Agsaksakit ni Jonalyn. Ngam kasanon ti ubing no masaer tirik nana. No ibaga ni Jonalyn ti pudno. Di kasarita ta ni Jonalyn. Ibaga ta ti kayat tama pasama. Anya ka di tinapasamak. Apay akinugtaram ni Manny. Hoy, sinalak ni bakla ang tibagikan niya. Isungamin ti imuna. Sipatan nagkuma, angam, sinanggak Apay asipatan na ka. Ada ka di inaramid mo kan kuana? Hoy, awan ti inaramid ko. Nagdamag ngamin kanyak maipapan kan ni Jonalyn. Imbagam ka di nga, adakan ka ti may isang anak na? Hoy, apay kumangay nga ibagak. Hoy, binaybayan na ida. Sa ita, sa pulan na. Hoy, naglalaingan nan ngay. Ay, mas da awak man kadagi jay adwa. Idi, binaybay anda ti anak da. Itatadim madakkel dan iti sidong ti sabali. Interesado dan. Ay, padasan tairiklamok ida. Ay, makita no asino ti adakarbangan na iti ubing.
Saan tay ko man apagbalinan na komplikado ti amin. Maala iti nasaya at asaritaan daytan. Agradwara kon, Lola. Isagot kon to kada kayo ti diplomak. Baligim dayta, apok. Hinsagana manasaya at ti masakbayam. Isong agturupuskan. Baligi tayo daytoy adwa, Lola. Ngamin, tinulungan da ka makaturpos. Ay, maawatan mo't siguro ita. No apay a pinagtrabaho ka, amangalak ka nagiti ilakom. Tapno marik na tirigat kat agagawa ka, apok. Maawatak, Lola. Kat agyamanak, gapo tayo iti kina-istriktuyo. Nakasurusuro ak ngagtrabaho para iti masakbayak, Lola. Gapo, tanatulnog ka. Ay, nasaya at ti pagbanagam. Ti saan adumngag, sasaur na. Idi ubingak, kon kunak iti bakik anaungat kayo. Ngem ita, tanataengan akon. Maawatak ti amin, Lola. Nanaknakam kangem ti inam, apok. Ay, saan apulos adimngag ti inam idi kanyak. Isong anya ngay tinagbanagan na. Nakaumay kayo mat dito'y boarding house, Nana. Kaya't ko amaamuan no anya ti desisyon ni Jonalyn basang. Saan kumapay nga ita, Nana? Saan pa'y nga umanamong ni Jonalyn iti kayat tayo ang mapasamak? No saan nga umanugot ni Jonalyn iti kayat may amapasamak? Ladingitag. Namjak kayat amariribukan ti anak ko. Padasag pa'y akasarita ni Jonalyn iti maminsan, Nana. No di na kayat, awan mabalin mi. Tila ang pagsayaatan ti ubing ti ipagpangruna mi. Maawatak ti kayat yu ang mapasamak. Nila ang Jonalyn ti saan ang makaawat. Agyamanak ta maawatan na kami. Ilislisi mi ti pakasairan tirik na ti anak mi. Kaawatan na patpat gani unay ti ubing. Iso adiyo kayat amasaktan tirik, Nana. Umaya ka dyan boarding house yo. Takasaritak ni Jonalyn. Ita ti ipapan na iti ospital. Schedule ti pan nakadialysis na ita. Makapag nakadi amapan di ospital? Wen, saan pa'y mat ama ko na bedridden? Magna, kan kabaulan na pa'y mat tiya gunay-gunay. Ngam idisan pa'y anadialysis. Kanayon ama di tirik, Nana. Ta saan pa'y siguro anadalusan ti dara na. Ay, kunak no bedriddenin. Madlaw ko kat imres ka. Kan kaslada marikrik nam. Gusto akad eh. Kwa, at damat sakit ko iti puso. Kan at dapay asmak. Iso ka di malagip mo ti anak yo. Tadamat marikrik nam. Natangan mat nga minan da taon. Kaya't ko kumamat ang makita ida. Sakbay maladaw ti amin. Ay, jak kayat ti agsao. Da kayo latan ka ni Jonalyn ti agsarita. Ngam saan kayo ko mga agapa, taagpada kayo ang nagkamali. Itatanalpas ti dialysis mo. Nakasagana ka din ang makisaw ka ni Manny. Anya ko mapay ti pagsalitaan mi. Awan serbi day ti lalaki. Agpada kayo nga damarikrik, Nana. Nakaamiris siguro. Iso akayat na makita ti anak yo. Ngam awan da kanya. Kasano nagpungtot. Imbagam ka din impampun ko. Dinamag na kanyak. No apay ka no nga imbagam asaan mo nga ammo ti ayanda. Ngam imbaga ka asika ti pagdamagan na. Apay ngamin nga imbagam asyak ti pagdamagan na. Rumbang laang, saan ka di? Sika ko matipakaamuan na iti amin. Saan kat asyak? Ay, numabalin. Diyak kaya't ngagsarita kami. Ngam karbangan na ang maamuan. Saan mo ko mga ipaidam kan kwa na ti kinapudno? Sige. Ibagam nga umay dito no agkita kayo. Nasaya ta pinatgam tikid daw kong agsarita ta. Anya ka di pa iti pagsaritaan ta. Napanak idi balayo ang nagpakpakaasi. Ngam anya ti naramid mo.
O nga siguro dahil dyan iti kinaalikutag ko iti babae. Diyan kaya ti madaan iti responsibilidad. Uray kumano saan mo nga imbaga asaan asika ti ama. Kung kunak lang dahil dyan, tapno mailisi ak iti responsibilidad. Iso a husto laang ti imbagak at akrot ka iti pagrebangan. Di ka mapabasol. No kastaman ti ibagamita. At dadagiti bidot tayo. Asatay lang maamiris. No naladawan ti amin. Ita, kayat ko amaamuan. No ayan dagiti ubing. Imbagam ka din, tinangampun ka dagiti anak mo? Saan pa'y? Imbagakan ko na nga agsarita kaming tumanan. Tama di tiriknak. Kayat ko tagilan. Umanugot ka nga minan, iti ibagbaga ni Nana Gemma. Di na lang amin kayat, amasaktan tirik na ti ubing. Ngam siyak ti pudno nga ina. Saan ka di nga damot karbangak? Kayat mo kadimat, nga ibaga ti ubing nga awan serbi ti inana. Ina, ama nagbaybay Ngam inaramid ko day tiyay. Naawan kadwak amang padakkel kadakwada. Damagam man day tabagim. Saan ka di akasadot mo idi ti agawer iti ubing? Ha? Kasano? Jakmat ngamin makatrabaho. Mapantayo iti ayan ti kabagyak iti Visayas. No saan nga agbaliw ti kapanunutan ni Jonalyn? Kapilitan na kasta ti aramidan ta. Imbagi jay, taawan ti makatuntun iti ubing. Saan lamin ang naidalan iti umno a proseso ti amin? Idi imparehistro ti ubing. Siyak ti nakarehistro nga amana. Ket, asino ti inana? Ni Jonalyn? Sika. Matlagayam. Awan nga ron ti parikot. Hangam no agreklamo ni Jonalyn. Agpadata amadaksan. Nagsubliak. Takayat ko amamuan. No at sino tinangampon kadag iti ubing. Ti landlady kan ti bakla akadwak iti restaurant. Anya? Jay bakla ang kogtar kanyak? Nagdamagakan ko ana. Ngam kinugtaran nakit din. Anya? Kinugtaran na ka ni Mark. Kat no karatista day jay. Isumot lagaya makas jay ti panagsungsungbat na. Taddakan ko ana ti maysa nga ubing. Nasingpet kan napintas ka no ti ubing. At adan ang magagaranak ang makakita iti anak ta. Kayat ni Nana Gemma nga ipakita ti ubing. Ngam iti maysa a kondisyon. Anya? Apay nga isupay laeng ti adda kondisyon na. Apo, anya ka diti pakariribukam. Nasao nga ni Auntie Claire. Agday-dialysis ka no ni Mami. Dagiti nga tamat kakabsat ko. Ayan da nga ta. Nila ang Jonalyn ti makasungbat iti dayta sa ludsud mo. Lola, saan ka di amabalin a kasarita ta ni Mami? Ay, anya pa'y laang ti pagsaritaan niyo. Nabayag adito'y nakikita. Gapo iti pungtot yung kankwana, Lola. Itata masakit. Apay no pakawanin yun. Uro-urayak nga umay agkid daw iti pamakawan. Ang jakmut mauray. Ay, talaga natangken ti ulo na. Ngam no umay. Pakawanin nyo kadipay, Lola. No umay. Ay, saan na siyak ti mapan ni Jayan na? Anak ko pa'y laeng. Iso ti nakabasol. Di iso ti umasidag. Imbag na nakita kayo dito dalan nga agturong ijabalayo, Auntie Claire. Ada ka di masapul mo, balasang ko. Kumusta ni Mami? No saan amadialysis, marigatanan. Saan ngamin amadalusan ti dara na. Iso ka di asaan ang makaawid dito eh. Wen, adayo ti pagdialysisan dito eh. Imbes a pagplete na nga umay dito eh. Paggatang nalaangan iti agas na. Kan aramaten na pagdialysis. Nasaok ngamin ka ni Lola. Kaya't naapakawanan. Ngam ni Mami ka no ti umasidag.
Saan kat ani Lola? Ita ka din ti ipapantayo ije Visayas. Kapilitan. Tapno di da ipilit ang makita ti ubing. Kasano no iso ti patay ni Jonalyn? Saan mat siguro? Kaslaim beleng ng ti ubing. Ita, kayat nang alaag. Saan ang mabalin? Di namot alaan. Kayat nala makita. Sakbay ko mga adadakdak sa mapasamak kenkwana. Apay nga ruda kayat napailang nga ibaga iti ubing nga iso ti pudno nga inana. Mangibati lang iti pagsakitan tinakam ti ubing. No kasta, agsagana tayong aruden. Wen, apag isunto no sumangpet ti anak ta. Hoy, ipanaw kun sa ti ubing, tapno saan nga ibabawi ni Manny. Hoy, itapay adakelan, sana pakibiyangan. Pangaasim, saan mo pa'y nga ipanaw ti ubing? Ay na, masurunak ngamin, idi agdamdamag. Ibaga na kidin asubsubanak. Masurunak. Sana balikan ka. Tamaawatan ti ubing asaan asika ti pudno nga inana. Anya? Ay, nagsakitan ta imbagam. Asaan asyak, ti pudno nga inana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay italawas ang napauluan. Pagrebangan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.